Tere inimesed, siin on Kutsu ja täna ma tahan teil tuua üks mängu nagu Left 4 Dead. Et mängime siis siin esimese safe roomin ära, et siin iga mapi algus ja iga safe roomis, et te saate võtta endal mingi elupakke, mingi molotove või siis mingi pommid ja saate kuule ka võtta, et me siis kohe lähme nagu sõtta, mis sõtta. Et lähme siis kohe siia sisse, et juba zombid ründavad, kedagi teist ei taha tappa. Et jah. Nii. Ah, oma mees, sorry. Et, siit alla saab hüppata või? Kus see on vana? Et liigume siis edasi, et mappi nimi on teetiir, noh, tead air. Me siis mingi surnud õhk või ma ei tea, mingi siuk, et see peaks, et siin nagu mingi 5 safe roomi, et 4 vist, et lõpus te lendad nagu mingi sellega ära, airplaneiga selle lennukega ära lendad ära, vist oli niimoodi, kui ma ei jäksi. Viskame siis molotovi sinna alla ja liigume edasi, et vaatame, mis siin toimub. Tapad selle zombi siin ja et vaatad jah, mis toimub. Tõige, nüüd tulle siis, et niimoodi kohe enam. Kohe mingi 50 vende. Et siuke, kus kunagi? Et jah, siis võiks safe roomi tulla, aga tapame siis veel zombi siin natuke. Et see issa safe room on nii lähedal, et smoker, tapsin ära enneks. Et vaatame, kas nüüd tuleb veel, nüüd tuleb veel. Ei pane ust kinni veel, aeg on. Tema vaatame veel siis siia poole, on meni zombi. Jõu. Et see map on siis mingi linnas vist. Et ma arvan, et ma lähen nüüd sinna safe room ära, et noobid, tulge sisse. Tulge sisse. Vaatame, mis siin kiglas on siis. Mingi mõtetud jutud on siin seinade peal. See on, mis siin on. Juua saab ka. Väga hea saab. Süüd. Vetse paper. Kivist vetse paper või? Sest pihta kuuli augutelt sisse. Junnipott. Troll. Et taad praegu siit ei näe läbi on ja ussu! Ussu küll tehmatas praegu rusk. Et siin saad siis mingid statsid, et 62 kõige rohkem meetsjate, kõige rohkem kille. Ja siis ja ennem te nägite siis nagu sellisin kinni, te nägi kuidagi juba lahti tulnud, et täna need vaatasite, see oli siis Left 4 Dead esimene osa, et kui teile meeldis, siis kindlasti likeige, et ja taega, et näeme juba järgmises osas.